Mwiriwe mwana musini mama Kapi kandi yongeye kugaruka uno musi ndabazaniye samaki yitwa tilapia. Ibikoresho nza gukoresha murabibona hano ariko si ibi gusa ndacaza mugumane nanje. Murabona ko namaze kuyihimburamwe ibihimba ndayisatagura kugira ngo ndayitegure neza. Umva abantu mukunda isosi y'ubugari, isosi y'umuceri, isosi y'agatoki, isosi y'ibiraya. Nababwira iki mumbe hafi dutegurane namwe ino tilapia yacu. Ndayironga rero namaze kuzikatagura ariko ndazironga hanyuma ndazikuremo amazi. Murabona nkuko nyene naberetse, murabona ko namaze kuzisatagura ku ruhande. Bazita kuzisaragura how? Just to prepare them, right? Turazironga rero indimu zibiri nizo nza gushiramwo muri zino tilapia zacu hanyuma kanagakoresha ko kuzotsako. Mube hafi dukorane namwe sivyo none. Muri he hanyuma namaze kuzikata indimu zacu mwayonde n'ibihimba bine bivuye mu ndimu zibiri. Turakanyira rero muri za samaki zacu, za fish zacu, za poisson zacu, ibyo mwumva byose. Umva indimi zararenze. Turakanyiramo rero za ndimu murambwira ati ni nyinshi. Oya si nyinshi kuko tuba tugomba kwa kamoto kavako. Isamaki ni turayikunda ariko akamoto kani mwibaza ngo kararyosha. Na cyane hatwe dutekera mu nzu udashize ku indimu ikwiye na cyane nkungiye kuyotsa. Umva udodora acha yakigwa na kakamoto k'isamaki hanyuma ukiruka. Hanyuma hagiyemo imbuto ariko ntacyo bitwaye. Ntiwagira ko ntagiye kuziteka mu mazi oya ndazotsa. Rero naho nuzotsa nza gusanga za mbuto zakorotse. Making sure yuko rero indimu yawe yakwiye ku isamaki zose. Mwayibonye. Uno munsi abashitsi banje muri hehe. Umva turihereza uno munsi kabisa. Karibu ariko namwe muri ko muradukurikira sinabimye. Je sidi Imana muze namwe. Ico dukora rero akagateguro kacu ntarubwo tuza kugashira ko amavuta niki akatwotsa ko kaba kameze neza. Nta isamaki zacu ntiza gufatako. Oya ndagakunda kubera ko iyo ushize kwinyama kwisamaki ntibihoma ko ngo wirigura struggling canke ngo wirigwe birakugora ingeno zikurako. Ego hanyuma rero mugumane nanje ndazitegura hano ndazishira kuri kano gahara kacu bakita agahara hanyuma dushire hehe. Murabona ko nahejeje kuzipanga neza mugabo impande yaho. Gitungurusumu murakizi. Gitungurusumu nababwiye ko uko nyene cyitwa gitungurusumu ni sumu kabisa. Yani ukiweka kwenye samaki yako unachoma hata mtu akiingia hata jua umechoma samaki. Ndikonda ahandi nguma ndabibira kabanga. Ucusata kurugashiramo kaga tungurusumu bikoranya na yandi mutwashiramo nta uzumanya ko watetse samaki mu nzu canke wokeje samaki mu nzu. Uwo rero n'umuti ndiko ndababwira. Mama Kapi ariko shaje ndumwana mwiza. Mugumane nanje rero dushiremo kino gitungurusumu cyacu. Tuhamure. Turi guhamura ntihagira kamoto uwinjira abashitsi bane baze ngo ngo Mama Kapi yaduteguriye isamaki kandi batarana bibona. Oya. Irazira kugaburira umuntu kandi atani byarabona. Sibyo none. Sawa rero mugumane nanje ico dukora niki mpejeje gushiramwo iki gitungurusumu cyacu. Ushobora gushira mu matwi y'isamaki, ushobora gushira mu nda. Je nashimye gushira hano hejuru ariko byose uko uvyumva. Jewe nakoze uko ndavyumva nawe uri mu gikoni ukora uko uvyumva. Mu gikoni nta accident rero cha dushira ko iki muri ya ntuze yacu. Ndabereka ari wambwiye ati nyereka ingene bakoresha iyi mashini yo kotsa ko je birancanga. Murabona hanagize jewe sinza kotsa nza gukora muri mode ya broil. Murabona aka kantu gatukura nga akagatoya imwe sinye ya police ni high sinye ya nkanze kuri broil nukuvuga ngomba ko ndaziturira hejuru. Nkanze kugasaraba mba ngomba ko duteka dutekera ku muriro mwinshi. Rero ubonye kakimyeka gutya nukubura nturatangura. Uca rero ufyonda gutangura hariya niyo start ujenza guteka muri high
level electricity. Kubera iki ngomba ndaza kuziteka ni nko kuzibabura mu ncamake. Murumva kubabara ibyo mvuze. Iyo ntetse muri high ni nko kubabura. Hanyuma iyo ushize mu ifuru yawe ushire munsi ugeze hasi umere nk'uyishira kure y'uwo muriro wawe kugira ngo uze kuyishikira neza kandi buke buke nubwo nashize muri high cyangwa mu rugero runini. Rero nja nkora isosi bantu b'Imana. Isosi rero yaza samaki zacu turi kotsa mfisiki. Nibiki tuza gushira mu isosi yacu? Igitunguru mwakibonye, igitunguru sumu mwakibonye umva. Je nabwiye ko nkoresha ibirungo naturel, akajenjembre, ariyo ginger, ni tomati, ndashiramo karoti, ndashiramo agasereri, amavuta of course twoyabura. Amavuta na kuonyu. Na rosette y'abanyafrika buri gitunguru ni tomati murabizi nawe. Gitunguru n'utuvuta ni tomati. Ivyo ntibihara. N'ibikoresho jewe ndakunda kuzana ibikoresho byose mama kapi natwereka iby'abakeneye nabiberetse. Rero tusha dutegura iki ibi ndaberetse byose ndaje ndabitegure mugume hafi ndabereka namaze kubitegura ingene bizoba bisa neza muri hehe. Hanyuma guma munkorera subscribe n'ukuri murakoze cyane. Umve mama kapi jewe ndi umuntu ashima kandi ndabashimira. Utarabikora abinkorera hasi kandi muzaba mukoze ego muzaba mukoze Imana ibampezagirire. Hanyuma rero natebeje naberetse sinabiberetse none naheje kubitegura ngibi twacage za karoti nazikase, tomate nazikase, bitunguru nakase, seleri, bitunguru sumu, ginger, amavuta yo ndakata amavuta. Ega data wanje ariko tugumiza akajisho kuri za samaki zacu mu ifuru basha. Nababwiye ko ndiko ndazibabura mwabonye aha mu mwanya ngira ndazihindukize murabona ko hejuru zamaze kubabuka. Rero iyo ukoresheje ya mode nababwira iyo wita broil ariyo kubabura uragira iki ntuheza ngo nkubu zababutse hejuru ucuhindukiza kugira ngo zize kubabuka. Mbe no kubabuka nukotsa bitandukanye he. Jewe inuze mashini yanje hari ukuntu shuha indani cyane gusumba hanze kandi niko bimeze. Mugabo ntaco biba bitwaye. Icyo ukora nyamukuru nuko tuba twagize gute nuko tuba turiko turazibabura. Hanyuma amavuta rero mu isafuriya mwayibonye nakije umuriro dushizemo ya mavuta yacu ndaje ngire gute shiremwo bya birungo byacu muri he murabona si menshi kandi ntimwibagire ko dufite samaki nyinshi ntimwazibonye. Agatunguru niko mbanzamo. Jewe rero bitunguru simbanza ngo kubishaje umva hari naho mfata byose nkapoperanyamo who cares. Ariko biza biryoshe igikuru nuko biba vyahiye. Ndabishiramwo buke buke hanyuma ko ndaje nshiramo ikarote ko ikarote zacu iyo uzikaranze usanga zifisa kandi kanovera mwabonye usanga zifisa kandi kanovera. Nababwiye ko tugumiza amaso kuri za samaki. Nababwiye ko ndazihindukiza of course ndazihindukiza. Murabona ko aho nababuye hejuru hamaze gusa guhinduka ariko musi naho ranko zikiri mbisi. Niyo mpamvu iyo washize muri under mode yantuze ya broil utegereza guhindukiza. Ntabwo ndi muri baking iyo wa bakinze ho umva birasha hose. Rero aha turahindukiza isamaki zacu ariko nanone turiko turateka ya sauce yacu. Aha ndi nashize mu ifuru no hejuru kandi ndi guteka ya sauce yanje ngumiza akajisho kuri vyose. Mugumane nanje ni mama kapi. Mama kapi ntimwibagire gusharinga zino video basha kandi mwe umva. Iyo mumenye ibintu ntimukavyigumizako. Ntimukavyigumizeko musharinge ino video. Abakunzi bagasamaki babona ivyo turimo. Sivyo none bajya gasosi ki fish tilapia kameze neza. Turabandanye rero ndi gukarangana ibitunguru na za karoti zanje. Karoti zanje zimeze nk'izihiye. Zimeze nk'iziravye incanshiramwo iki incanshiramwo agasereri. Murayibona incanshiramwo agasereri mbega kamoto we muri mkwapi ndugu zangu mkwapi. Karibuni jamani karibuni. Karibu hanyuma turashiramwo igitunguru sumu murakibona namaze kugisya ni kaka ni nyene hanyuma turashiramwo niki na ya gingembre yacu. Turaje tuvange duteke hanyuma nyene
biramota neza bihamagara bari hehe kweri. Bashaka kumva kumenya uko bashaka kuba batamotewe na za samaki ariko akamoto k'ibi birungo byo bashiremo ntibashaka kureka kukamotera. Ibyo byo ntashaka kubihagarika ngo bikunde. Ndaje nshiremo rero itomati. Za tomati zanjye namaze kuzitegura mabona. Nakase binini binyaruka gusha je nivyo nabonye. Aba kata duto umenya ko twahiye niko tutahiye ariko jemba ngo muhate binini na sauce tomate nshira sauce tomate birimo amavu nk'umunyu mwinshi tomate nyinshi ibintu biri process je sindabikunda tukaca dufundikira rero ndaje ndabereka ingene sauce imeze nabonye za tomate zanye wabona aga sauce kameze neza umva iyi sauce akunyu ntitwakibagiye akunyu za samaki ndikotsa nta munyu nashizemo hariho nteza gushira mu isosi akunyu kaza gukwira umva nshiramo umunyu menya ko ni samaki zanje za gufata akunyu tuteka isosi ya samaki mukama eko abantu mutaza kujya kuri no sosi sinzi mwampaye commande nkabakorera no sosi vraiment mume commande tabakorera ino sosi kuko nibyo kwijana gute isosi yacu rero yahiye ngira nkoreki ngira ndayigabure ngira nkore kugabura ya sosi yacu mwatie ndayishire ku ruhande iyindi mwatie ndayigumize mu isafuriya nayitetsemo kandi isafuriya nyene niyo nza gushiramwo za tilapia zacu ndi kubabura ndi kotsa hariya mu ifuru nabwiye ko mwamenye ko nayizihindukije ubu rero ngiye kuzikuramo uko zisa nizamaze kugira ndaje ndabereke ingene zimeze shire hano hejuru ndabikore muraba turi kumwe namwe sivyo none ndimwe bagiye kunkorera subscribe basha ego isamaki zacu ziri ready mwayonye zisa neza ngira rero mfate iki murabona ya mwate y'isosi yanje nasigaza mu isafuriya ni nko kugira layer barita ngo iki ni nko gusasa musi ngira nshiremo rero bya bipande vyanje vy'isamaki reka ndababwire watetse isamaki gutya ngo ninde yankisamaki naco nababwira nutayo musi yorayiriye kandi wiriye gutya kwere uzorinda umva tilapia wocu yikunda guhera uwo musi ndabahaye kaze rero ndabahaye karibu ngira nshiremo ibihimba vyanje vyose vya tilapia nokeje hehe hano mu isafuriya nabwiye kugira layer y'isosi iyindi ugashira ku ruhande yewe birananiye guterura ramanyutse n'ukuri kose anyway none tuza kurutamira rumeze uko gose nubwo tuza kuzarazira za kumanyuka ntacyo bitwaye mubwo gusa wazipanze neza mu isafuriya niho biri appetite sivyo none nta kajagari mu gikoni nubwo navuze ngo nta accident baho accident zirabaho mugabo ziri justifiable sivyo none mana ewe cyo dufata rero ya sosi twagabura tugashira ko hejuru ndugu zangu niwaambie nini sijui kuambia karibu hanyuma rero hara umuntu rero atetse nkuko acagenda akazana iki akazana Tanganyika akazana Fleuve du Congo water akazana ocean agasuka muri ya safuriya ngo aratetse sauce please excuse me oh yeah yacuma mwabonye nashizemo inusu y'igikombe ya vere y'amazi muri ya sauce muri ya safuriya yacu ugacuteka munsi ya kariro gakeya cyane murabona namushiremo Tanganyika mu isafuriya ngo muraduteke sauce please oh yeah sauce gizo gusohoka iremye mwayibonye raba mwayibonye ukaba wanje bimota neza bisa neza nukuvuga isosi yacu yahiye isamaki twagiye kuzishiramo zahiye ni nko kubinywanisha it's like kugira za flavor y'ibirungo byacu ije mu isamaki rero agapiripiri agasenda abantu bakunda urusenda muri he karibu boga zacu zahiye twazaruye umva nimwe bagire gukora ino sosi bantu b'Imana ba mama my sisters please iyi sosi umva warishije ubugari kwarisha umuceri kwarisha igitoke ibiraya
umunsi ugubwa neza umva sinacyo nababwira murakoze ni mama Kapi bye bye